Kasihan Soyu, hujanan pasti dia. Soyu, tuh dia tuh. Pulang ayo, hujan tuh nak. Ah itulah Prasina dia. Halo, selamat malam. Ini kodok nih, lucu banget dia. Cakep banget kan dia, lucu. Ketemu sama serangga unik nih teman-teman nih. Tuh, gue nggak tahu ya jenis serangganya, serangga apa ini, baru lihat yang warna merah hitam ini. Unik banget nih serangga nih. Pertama kali gue ngeliat serangga ini nih, kumbang. Tuh, sepasang kayaknya nih. Wah, keren banget.